olen fotograaf ja kunstnik. Need kaks asja võivad käia koos, võivad käia täiesti lahus. Foto de facto ei pea olema sugugi mitte kunst. Ja kunst ei pea ilmtingimata minu puhul vähemalt sisaldama fotograafiat. Nii et selles mõttes ma isegi hoian need kaks terminit lahus ja võin istuda ühe ja võin istuda teise tooli peal. Vahestan need kaks tooliga koos. Nii et fotograaf ja kunstnik. Ma arvan, et iga kunstnik või ütleme lihtsalt iga kirglik inimene, kes suhtub oma töösse kirega, ei saagi mitte tegelikult oma tööd armastada. Et kui see kirg juba nagu eksisteerib, siis eksisteerib ka armastus. Vahepeal eksisteerib ka vihkamine, väsimus, kurnatus, pettumus, kõik need teised asjad, aga armastus on seal kogu aeg olemas ja alles. Kui ma võtsin üle 20 aasta tagasi nii-öelda kaamera professionaalselt kätte, siis tegelikult iga hommik märkan üles uue tundega, et milline äge päev ja mis ma täna selle kaameraga suudan korda saata. Nii et selles mõttes ma armastan väga oma tööd ja isegi kui see töö ei sisalda kaamerat, siis kaamera on mind toonud nende asjade juurde, millega ma praegu tegelen. Nii et ta on kõige alati minu peas kuskil kogu aeg olemas. No esimene asja alati loome töö puhul, mida asjasse mitte puutuvatele inimestele ma ütlen, on see, et see kujutelm on kuidagi kohutavalt romantiline. Kujutelm on see, et sa oled mingisugune selline ärkad hommikul üles, siis 6 tundi lohistad ennast mööda pijaamaga, mööda korterit ja otsid nagu oma, et vaimu ei tule peale või siis öösiti, ma ei tea, maalid või joonistad või pildistad või kirjutad kella 3 või 5 iga öö ja siis oled sügavas masenduses ja siis oled rõõmujoovastuses ja edasi. Sa kõik ei pea niimoodi käima, et selles suhtes kunstnikud on normaalsed inimesed. Nad on kõik väga erinevad. On inimesi, kellel see täpselt nii käib, nagu ma praegu kirjeldasin, aga nad on kindlasti väga suures vähemuses. Ehk siis nagu enamus kunstnike viivad oma lapsi lasteaeda ja kooli, maksavad autoliisingut, korteri üüri ja tegelevad kõikide nagu selliste päevakajaliste probleemidega ja see päevakajaliste probleemide võrgustik võtab kindlasti ära palju rohkem nende ajast, energiast ja ka tihti peale rahalistest vahenditest kui see päris loomeprotsess. Ehk siis ma arvan, et enamus meist otsib pigem võimalusi kuidagi lahendada kõik need kõrvalised küsimused võimalikult valutult, et saaks rohkem tegeleda loomisega. Nii et selles suhtes kunstnikud ja loovisikud ei ole mingisugused sellised, kuidas me öelda, valged varesed, kes nagu ei paiknevad ühiskonnas mingisuguses X kastis või X koha peal. Nii et täpselt samamoodi ka minul kindlasti läheb suurem osa tööajast kõikide igasuguste praktiliste küsimuste lahendamisele. Ja kuna minu looming jaguneb 2, mul on sellised pikemajalised vabaloomingu projektid, kus ma töötan ühe näitusega tõesti aastaid. Kõige pikem näituse projekt ennem kui ta realiseerus on mul olnud 8 aastat. Nii et ma valin endale sellised pikad liinid, kus ma saan süveneda, kus ma saan mõelda, saan ümber mõelda, saan parandada, saan uuesti tagasi algusesse tulla, kus ma tõesti ei sõltu kunstilises mõttes nii-öelda kliendist, ehk siis ma võtan kõik maailma riskid täielikult ise. Ja siis mul on teine mask, ehk siis see fotograafi mask, mille ma ette panen, kus ma töötan enamasti muusikute ja artistidega, kus ma teen neist pilte, mida neil on tarvis. Ehk siis see on olukord, kus mul on klient. Ja kui sul on klient, siis sa pead esiteks selle kliendi ootused ja soovid täitma, teiseks olema väga distsiplineeritud, tegema ära kõik eeltöö, järeltöö, kõik kokkulepet peavad pidama ja nii edasi. Sa pead suutma oma mingisuguse raamatupidamise asjadega hakkama saada oma partneritele või oma töötajatele palka maksta. Nii et ühesõnaga, seda võib nagu ka, ma ise küll vihkan seda sõna ettevõtja, aga tegelikult selleks, et sa saaksid olla kunstnik, pead sa servast olema ka ettevõtja. Minu puhul on siis tõesti 2 erinevat sellist loomeviisi. Ühel puhul, kus ma töötan portreteeritavaga ja teisel puhul, kus ma teen oma vaba loomingut. Võib-olla ma isegi kirjeldaks neid protsesse eraldi.
kuna näiteks mõne artisti portreteerimisel võib see koostöö olla teatud juhul ka väga kiire, väga lühike, väga sihtotstarbepärane. Ehk siis kellelgi tuleb välja uus album, sellega seoses on mingi nägemus, mingi idee juba hästi paigas ja mina fotograafina pildistan selle lihtsalt üles. See on nagu üks äärmus. Seda juhtub pigem väga harva. Tavaliselt on ikkagi see, et artist või tema management pöördub minu poole ja ütleb, et näed, meil on vaja järgmiseks mingisuguseks perioodiks sellest artistist või siis selle artist ise ütleb temast endast pilte. Siis ma viin ennast kurssi, kes ta on, mis ta teeb, kuulan tema muusikat, lasen enda sees sellel nagu teatud mõttes settida. Minu puhul hästi tihti on see, et muusika on tõesti väga otsene inspiratsiooni allikas, et ma olen just kui aastatega enda sees tekitanud sellise loomeprotsessi osa, kus muusika tõlgib ennast minu sees mingiteks vormideks, mustriteks, värvideks ja ideedeks, mis võivad puudutada näiteks väga konkreetselt mingit võttepaika, lokatsiooni või kuni selleni välja tõesti, et näiteks mõnikord ma kuulan midagi ja mulle tuleb, et siin on nagu see märksõna minu jaoks tuul. No kuidas ma nagu kujutan tuult koos selle artistiga koos, eks ju? No tegelikult ma ei saa seda võib-olla otseselt teha, aga ma toon selle kuidagi selle tuule või õhu tunde mingil moel sinna pilti. Nii et siin on päris palju ka sellist metafüüsikat, sest et see ei ole päris nii, et paned Excelisse täpselt kirja, mida sa teha tahad ja siis teedki. Et sellist metafüüsilist momenti on siin sees oma jagu. Aga tõesti, päevad ei ole vennad, tööd ei ole vennad, on ka olukordi, kus näiteks plaanitakse mingit suurt pildistamist tõesti aasta aega ette, sest et on tegu mingisuguse kollektiiviga, mingi keerulise võtte paigaga, milleks on vaja lube ja nii edasi, nii edasi. Mind võib-olla lennutatakse ennem sinna seda asja üle vaatama ja nii edasi. Nii et on ka sellised suuremad produktsioonid, aga üldiselt pigem on see selline hästi isiklikul tasandil, sest et portree ikkagi peab sisaldama seda isiklikku momenti, muidu ta muutub lihtsalt selliseks reklaampildiks. Ja kui ma nüüd võtan selle oma töö teise protsessi liini, ehk siis vabaloomingu, siis üldiselt ma töötan tõesti pikkade näituse projektidega ja see tähendab seda, et kõigepealt on mul mingi idee, eks ole. Ma hakkan seda ideed enda sees arendama, seda enda sees testima ja proovima mõttes, kas see idee üldse saab olla kujutava kunsti idee, kas mul on midagi öelda, kas mul on teadmised, kas mul on oskused seda ideed hakata vormima ja panema seda ideed pildi keelde. Ja see võtab tegelikult väga palju aega, sest et väga tihti tulevad mingisugused, eks ole, mingid kahtluse momendid, tihti sa saad vahepeal targemaks, loed läbi mitu raamatut, sa saad mingit uut inspiratsiooni liini. Et ma ütleks ise seda, et see pikka ajaline projekt võimaldab ennast kogu aeg nagu destilleerida kangemaks. Ehk siis mida rohkem, no me ei tea mitte kunagi, võib-olla see esimene versioon oli kõige parem ja ma olen kogu aeg seda end halvemaks teinud. See on väga tihti eliloojate puhul, kes näiteks hakkavad oma lugusid ümber kirjutama, et nad arvavad, et see ei ole piisavalt hea ja kirjutavad selle ainult halvemaks, eks ju. Seda me ei tea mitte kunagi, kui tegu on nii-öelda kunstiga või maalikunstnikud, kes muudkui üle maalivad, eks ole. Aga siiski minu veendumus on see, et see läbitöötamine ja see aeg, mis sa sinna sisse panustad, ka see aeg, kui sul ei ole üldse kaamerad käes, kui sul ei ole isegi võib-olla paberid käes, vaid sa töötad oma mõttega, see on äärmiselt oluline. Nii et tõesti need mõned pikkaajalised projektid, mida ma olen elus saanud teha, need on ikkagi minu jaoks sellised ankrud ümber, mille nagu kogu mu ülejäänud elu tegelikult nagu tiirleb või vähemalt mu loome tegevus tiirleb. No fotograafi puhul üldiselt on tegu tavaliselt väljundina näitusega, et ütleme, no maalikunstnikel ka, aga samas maalikunstnikel on nagu ühel maalil kuidagi palju prominentsem roll kui fotograafi ühel fotol. Et ühesõnaga, kui sa ei ole just absoluutselt maailma tõeline tipp, ja sul ei ole tuhandeid kogujaid, kes kõik ootavad nagu pikalt, et sa midagi uut avaldaksid, on ju, siis pigem nagu kipub olema see, et sa ikkagi koondad oma löögirusika nagu üheks näituseks ja proovid sealt loomulikult siis müüa oma töid, proovid saada meediatähelepanu, proovid seda oma nii-öelda lugu võimalikult palju võimalikult laialt jutustada. Noh, see järel on võib-olla paar aastat praktiliselt nagu vaikuseks ole, aga jällegi see on hästi individuaalne, eks? Et näiteks minu puhul on samamoodi, et mul tuleb sisse väga palju selliseid ka reaktiivseid ideid või reaktiivseid projekte, näiteks ennem oma viimast suurt näitust Sisekosmos ma tegin hoopis ühe skulptuuri Sfäär 20, mis oli hästi reaktiivne selline COVID-19 Sfäär 20,
Ja selle skulptuuri puhul siis näiteks oli selline installatiivne lähenemine, et ma ehitasin skulptuuri ja hävitasin selle skulptuuri, nii et lõpuks ma tegelikult eksponeerisin siis videot ja fotosid. Aga see eksponeerimine ja inimesteni jõudmine on tegelikult hästi suur ja hästi keeruline protsess, sest et jällegi see nii-öelda see tunne ja see lugu jõuab kohale ikkagi väga tihti ainult seda füüsilist objekti nähes või kogedes. Ehk siis väga raske on nagu rääkida oma lugu ära näiteks ainult Instagramis, et sa oledki kuulus fotograaf ja kogu su väljund on Instagram. Jah, sul võib olla väga palju jälgijaid, jah, nad võivad olla rõõmsad su töid seal vaadates, aga see on äärmiselt raske seda kuidagi nagu monetiseerida või rahastada sellega oma elu, mis tähendab ikkagi, et tegelikult see teos, mis valmis saab, peaks olema mingi füüsiline objekt. Noh, täna loomulikult on ka veel tulnud NFT-d, eks ole, ehk siis sellised digitaalse kunstiteose konteinerid, aga noh, praegu on vara rääkida, et kas see on midagi sellist, mis hakkab päriselt kunstnike elu rahastama, pigem mitte, pigem see on mingisugune lisaväärtus, aga just nimelt see, ma ütleks isegi, et foto on seetõttu eriti keeruline, et teda on nii lihtne teha, nii lihtne avaldada, sest et iga Instagrami postitus võib ju olla uue kunstiteose avaldamine, aga nii keeruline on teda viia tõesti koos selle oma looga, oma publikuni. Et muusiku puhul on selles suhtes olukord lihtsam, kuivõrd ta teeb tavaliselt eks ole plaadi, kuigi täna füüsilist plaati ei pruugi enam üldse olla nii-öelda olemaski, siis ta proovib saata selle muusika laia maailma ja siis ta pakub lisaks loomulikult siis oma nii-öelda elavas esituses oma siis kontserte või laive või kuidas iganes me neid nimetame. Nii et see skeem on teatud määral nagu selgem, ma ütleks, et fotograafi, kunstfotograafi puhul on see isegi keerulisem. Originaalsus, no jällegi siin võiks minna täpselt kahte liini, et tegelikult ju on iga asja originaal, mille on keegi oma käega teinud, ehk siis, et see on nagu üks lähenemisnurk, teine lähenemisnurk on see, et kui sa varastad või noh, nii-öelda kopeerid kellegi teise ideed ja teed selle ise oma käega valmis, siis noh, see on juba olnud, see on juba tehtud. Et ma arvan, et see on tegelikult filosoofiasse selgelt kalduv küsimus ja ka seadusesse sõnastada seda nii-öelda originaali ilma seda väga täpselt ühtselt mõistmata on üsna nagu libe tee. Inspiratsioon, laenamine, kopeerimine. Ma arvan, et see on selline temaatika, mis kindlasti keerleb iga kunstniku peas, et tegelikult on ju välja arvutatud mitu erinevat muusikalist nii-öelda konstruktsiooni on üldse võimalik helikunstis kirjutada, näiteks kui me räägime mingist pop-laulust, nii et põhimõtteliselt me räägime ainult erinevate laenude uuel moel või sellel hetkel kuidagi kõnetaval moel kokkupanemisest, eks ju. Kui me võtame visuaalse kujutava kunsti ja mõtleme näiteks maastiku foto peale, siis see maastik on ju kõikide nende inimeste jaoks seal kogu aeg olemas. Tänasel hetkel, kus igas taskus on telefon, mille küljes on kaamera, on väga palju oodata või loota, et see sinu pildistavad maastik on täiesti unikaalne. No see on praktiliselt juba täna ilm võimatu, et kuskil on see juba nagu alati olemas. Nii nagu ei ole ühtegi lappi maad, kus päriselt pole kellegi jalg astunud, eks ju. Nii et peab tõdema, et see piir on väga individuaalne. Ma arvan, et kindlasti iga nii-öelda tõsi hingeline kunstnik kogu aeg küsib enda käest, et kas mul on päriselt midagi praegu öelda ja võib-olla hoopis vastus sellele on selline sisekaemuslik või sisemine dialoog, sest et nagu me teame, on võimalik ju no, nii-öelda kollaaži kunst, kus kasutatakse ka ainult teiste poolt ette antud tükke, aga tulemuseks võib olla suurepärane kunstiteos, et tegelikkuses sellele peab iga autor ikkagi ise nagu väga tõsiselt peeglisse vaadates mõtlema, aga see läheb aina keerulisemaks, sest tegelikult on lisaks teada laenamisele, inspireerimisele, inspireerumisele on ju alateadlik. Meie aju teeb meile kogu aeg selles suhtes karuteeneid ja korjab kogu aeg kuskilt mingisugused ideid meie enda nii-öelda teadlikkuse või siis pealisteadvuse teadmata. Nii et see on veel üks nüants, eks ole. Ja nüüd tuleb veel see kolmas nüants, kus me hakkame rääkima sellisest kuritahtlikust kopeerimisest, kus tuleb mängu siis mingisugune ekspert või õigusruum, kes hakkab ütlema, et kas tegu on siis originaalteose või
mitte. Noh, tegelikult hoidku jumal, et üks kunstnik ei peaks nagu sinna territooriumile üldse kunagi jõudma, sest et see on tegelikult väga selline nagu valus ja ebamugav ja ebameeldiv moment. Et kus hakatakse nii-öelda ütlema põhimõtteliselt, et tulevad tähtsad onud ja arutavad, kas sa oled nagu varas või mitte, eks ole. Nii et siin on hästi keeruline rägastik ja ma usun ausalt öelda ise ainult seda teatavat sisekaemust esimesel tasandil ja järgmisel tasandil hakkab siin rääkima või kõnelema tegelikult kunstniku resümee. Ehk siis see, et mida ta on enne teinud, mida ta on maailmale tõestanud enda kohta, enda oskuste kohta, kui ta on keegi verivärske kunstnik, kes tuleb ja tekitab kohe nagu dialoogi, et see kõik on juba olnud, see kõik on korduv, see on liiga palju laenatud, liiga palju varastatud, siis tõenäoliselt ta ei jõua väga kaugele. Kui see on mingisuguse kunstniku töö, kes on pälvinud nagu oma töökuse, oma andega, oma süvenemisega suure lugupidamise, siis ma arvan, et vaadatakse sellele küsimusele ka teistmoodi. Nii et see tegelikult omakorda läheb veel ka sellisesse nagu ühiskondliku või sotsiaalsesse debatti see sama teema. Et saame aru, kui keeruline küsimus see on tegelikult. Selline stiili järele aimamine või kopeerida proovimine, seda ma olen loomulikult kogenud oma enda tööde pealt ja ütleme niimoodi, et ma liiga palju või liiga süviti sellesse ei lähe, sest et ühest küljest on see ju tunnustus, et keegi üritab sind järgi teha ja sinult ideid varastada. Aga teisest küljest on see samamoodi see alateadlikkuse küsimus, et ma ei ole alati kindel, et need inimesed on nagu teadlikult seda, et nad on võib-olla vaadanud palju mu pilte ja läinud siis oma pilti tegema ja see on nagu pool alateadlikult juhtunud, et on nagu väga kahtlaselt sarnane idee välja kukkunud. Ja lõpuks pean ma ka olema hästi nagu tolerantne, sest et kui ma hakkaksin otsima, kaevama, küllap ma leiaksin kuskilt nii-öelda need oma alateadlikult võetud mingisugused inspiratsiooniallikad, eks ju. Nii et ütleme, ma väga palju sellega pead ei vaeva, et ütleme, see võib minna vahel kurjaks nagu siis, kui keegi konkreetselt näiteks üritab mingisugust, ühesõnaga selle pisiklikuks ja kurjaks, kui keegi üritab müüa mingit oma asja sinu ava asemel ja ütleb, vaata, mul on sama hea, eks ole. Ja tänasel, kus nimetame seda odavaks Hiina koopiaks nii-öelda, kus põhimõtteliselt, eks ole, sa võid tellida üks puhamismaali või üks puhamisfoto järgi tehtuna kuskilt selle koopia, siis põhimõtteliselt me peame küll selle vastu võitlema, aga teisest küljest, kui leidub neid inimesi, kes tahavad sisuliselt selle ebaseadusliku repro endale osta, siis me peame mõnes mõttes hoopis tegelema nende inimestega, et seletada neile, miks me siin ka praegu istume, eks ole, et seletada inimestele seda, et kui sa ostad kellegi originaal loomingut, siis sellel on mingi hoopis teine väärtus, mingi hoopis teine positsioon ja kui sa tahad lihtsalt osta odavad koopid, siis tegelikult on sul võimalik osta ka sellest originaal loomingust tõenäoliselt mingi väga soodne repro. Et noh, ma isegi ütleks, et pigem pane siis nagu plakat või repro seinale, kui et sa lased nagu kellelgi sama stiilis ütled ette, et kuule maali mulle nüüd üks selles stiilis pilt, et noh, mis see lugu või mis see story seal taga on või mis tunde, kas üles särkad seda pilti vaadates või miks üldse tähendab, ainu? Et kui sa oled just kui nagu alguses juba teadlikult ise endale valetanud. Nii et sellist alateadliku, ka teadliku kopeerimist tuleb ikka pidevalt ette ja sellist nagu päris kuritahtliku nagu mitte vast nii palju. Ma arvan, et esimene vastus on see, et nagu üldine teadlikkus, et igal muusikapalal on keegi, kes selle muusikapala lõi, igal pildil on keegi, kes selle pildistas, maalil, kes selle maalis, maja, kes selle projekteeris. Me ei pea kindlasti või ühiskond ei pea nagu käima ja kogu aeg nagu mingid hõbeplaadikesi riputama igale poole, aga see põhimõtteline teadlikkus, et need asjad ei tule nagu masinast, vaid et need on kellegi töö, kellegi tihti peale väga pikaajaline töö ja sellele pikaajalisele tööle eelneb väga pikk õppimise, kogemuse, omandamise, ettevalmistusprotsess. Võib-olla see on nagu oluline teema, mida endiselt peab kogu aeg rääkima ja naljakas on see, et kui mingi asi meid väga puudutab, siis me hakkame
kohe uurima selle autori kohta. Et võtame siis näiteks selle sama Arvo Pärdi muusika, mis paljusid inimesi puudutab ja nad on Arvo Pärdist väga teadlikud ja nad ei arva, et see muusika oleks kuskilt iseenesest, kuskilt masinast tulnud. Aga kõik loojad ei ole Arvo Pärt, aga see ei tähenda, et nad oleks vähem pingutanud. Nii et võib-olla selline üldine teadlikkus on oluline. Kas peaks nagu ilmtingimata nüüd tõstma autoreid nüüd poodiumile ja neile kogu aeg pai tegema? Ma isegi, siin on minus nagu vastakad seisukohad. Ühest küljest ma vajan ise väga tunnustust autorina. Ma selles mõttes, et väga tihti ma teen asju, mille eest peale tunnustuse ei olegi mitte midagi tulemas. Sest et kunstnikuna sa ei tea, kas mõni projekt, millega sa oled võib-olla väga pikalt töötanud, üldse omab mingit majanduslikku potentsiaali või mitte. Ja siis vähemalt sa tahad, et keegi, kelle arvamus selle korda läheb, keegi, kelle sa lugu pead, ütleb, et sa tegid head asja, sa tegid õiget asja, see puudutas mind. Et mõnikord jääbki see tunnustav lause ainsaks palgaks, mida sa kunagi üldse saad. Et see on see üks pool. Teine pool on näiteks sellegi see, et ma tahaks nagu vältida seda, et autorid ja loovisikud hakkavad kujutama ette, et nad elavad mingisuguses elevandiluus tornis, kus peabki neile nagu magusat putru keegi kogu aeg ette tassima ja kummardama, eks ju. Et see võimalus, et sa saad kunsti teha, et sa saad sellest kunstist ära elada, on väga suur privileeg ja mitte kuskil ei ole sulle kunagi lubatud seda, et siin keegi kätel kannab ja ma näen ka sellist päris tugevat kibestumist, et on palju sellised kunstnike, kelle võib-olla ei ole elus nii hästi läinud, nagu nad just kui ootasid, või neil on mingil perioodil hästi läinud, sest et kui sa oled vabakutseline kunstnik, see on ju selge, et su elu on nagu tormine meri, ainu. Kord oled sa kuskil laine harjal, kord oled sa kuskil pimendas augus mingite suurte lainete vahel ja ei oska seal midagi peale hakata. Ja siis on väga suur oht sellistele vaimsetele nõrkuse momentidele ja kibestumistele. Et siis tuleb endale nagu alati meelde tuletada seda, et ühiskond ei ole sulle lubanud, et kui sa hakkad kunstnikuks, siis me hoolitseme sinu eest ja me austame sind ja armastame sind nagu no matter what. Nii et see on üks keeruline tasakaal ja ma siiski usun ise ainult sellesse, et kui su looming puudutab inimesi, siis on kõik hästi. Ehk siis kunstnik peab töötama sellega ja peab mõtlema selle peale, kuidas ta looming kedagi puudutaks. See suhtumine, mida ma olen teatud kunstnikel näinud, kes ütlevad, mind absoluutselt ei huvita, mida inimesed arvavad, mind ei huvita publik, mind ei huvita, ma tahan ainult oma kunsti teha, see viib varem või hiljem enamus neist tegelikult ikkagi sellesse punkti, kus neil ei ole nii lihtne, neil võib-olla ei ole publikut. Ma arvan, et seaduse tasandil igal juhul peab regulatsioon olema ja tegelikult see ju on ka nii olnud juba mõni aeg ja ma arvan, et selle nagu ära kaotamine tänasel hetkel ei omaks nagu mitte mingit argumentatsiooni, sest et kui sisuliselt on ja see, et kui sa midagi kaotad ära, siis just kui midagi peaks asemele tulema või midagi peaks selle asemele pakkuma, aga tegelikult ju ei ole mitte mingisugust lahendust, et selles suhtes loomulikult peab see reglementeerimine olema, sest et see sama reglement tegelikult omakorda, olgu ta nii ebameeldiv kui tahes ja olgu ta, ma arvan, et iga kunstnik nagu tunneb aegalt elus, et kui proovitakse nagu seaduse keelde panna, et mis on hea kunst, siis ta saab aru, et see lõpeb igal juhul jaburusega. See lõpeb jaburusega, aga meil ei ole paremat alternatiivi kui see jaburus, eks ju. Nii et sisuliselt, mis täna nagu see reaalsus on, täna väga tihti, eks ole kunsti väärtust innatakse läbi selle kooli, kus keegi on käinud või läbi ühingu, kuhu keegi kuulub, olgu siis kunstnike liit või mis iganes. No sorry, tegelikult vaadates nagu jällegi peeglisse, need kumbki nendest asjadest ei saa kirjeldada selle loodava kunsti kvaliteeti. Ometigi need on jällegi mingisugused ühiskondlikud mõõdikud, millega kuidagi moodi midagi mõõta üritatakse. Nii et ma saan väga hästi aru, kui lombakas on see seadusandlik pool, aga kuna mul ei ole endal pakkuda paremaid lahendusi ja ma ei tea, kuidas seda paremini mõõta, milline see õige spidomeeter siin on, siis ma arvan, et parem see, mis on, kui see, et mida üldse ei ole. Nii et lõhkuma ma seda kindlasti ei läheks, kui võrd ikkagi, kui mul ideid oleks, ma tahaksin proovida seda parandada või kuskile mingile järgmisele tasandile viia. Ja enne kõike, et kui kogu selle meie vestluse essents nagu panna ühte mõttesse, siis tegelikult on seda ju vaja sellel põhjusel, et kunstnik
on ju tegelikult nagu mingisugune ookeanil liikuv laev. Kui sellele laevale ei ole mingisuguseid nii-öelda tagatise süsteeme, eks ole, see laev lihtsalt ühel hetkel läheb seal ookeanil põhja. Et kunstnik ei saa kuskilt tavaliselt palka, kunstnikul ei ole ülemust, kunstnikul ei ole väga tihti isegi ühtegi alluvatega töötajat, aga kunstnikul on vaja minna ja osta poest süüa, panna see laps sinna kooli või lasteaeda ja maksta seda paganama liisingut. Nii et kui meil ei ole nagu ühtegi hooba, millega garanteerida, et loovisik saab mu töö eest mingitki tasu, siis meil ei ole varsti ju mitte ühtegi loovisikut. Selline asi, selline arutelu kaob maailmast ära. Ja kas me tahame sellist maailma, kus ei ole kunsti, kus ei ole filmi, kus ei ole muusikat, kus ei ole raamatuid, ma arvan, et me ei taha sellist maailma. Nii et ütleme, noh, see on nagu see essents, mida me ei tohi mitte kunagi ära unustada ja see, kuidas me proovime reguleerida seda maailma sellisel moel, et ühest küljest oleks hästi palju vabadust, me ei poputaks kedagi mõtetult, me vaataksime ja hoolitseksime, et loovisikud tegeleksid oma publikuga, aga samas teise poolt, mis juhtub, kui me ainult võtame mõõdikuks selle publiku suuruse, siis meil oleks ju ainult mingi Miley Cyrus ja Justin Bieber ja olekski nagu, me paneksimegi selle kunsti sildi nagu meelelahutuse külge, me ei saa seda teha. Nii et tõde on ikkagi jällegi nagu kuskil selle tasakaaluseks. Kui me nüüd räägime korraks sellest kahest tahust, eks ole, räägime korraks sellest varalisest poolest, et noh, see varaline pool on selles mõttes üsna selge, et tegelikult, et kuidas ja kui palju saab autor tasu oma teose siis kasutamise eest, olgu see siis, ma ei tea, esitamine või pildi kuskil reklaamis kasutamine ja nii edasi, nii edasi. Ma arvan, et see on selline kahe poole kokkuleppimise küsimus, mis tegelikult, kui mõlevad pooled teineteist austavad, ei ole keeruline. Kui üks pool läheb ahneks, siis teine pool ütleb, et ma kasutan midagi muud. Kui teine pool läheb omakorda nii-öelda väga julmaks ja surub seda autorile peale, siis autor keeldub talle selle töö oma töö andmisest ja nii edasi. Ma arvan, et siin enam vähem mingi tasakaal on. Kuigi peab ütlema, et see teadmine, et autorile üldse tuleb tasu maksta, on endiselt veel osades valdkondades väga, väga lapsekingades. Kui me võtame nüüd selle nii-öelda, siis need autoril nagu põhiõigused, eks ole, mis jäävad kõik kõrvale sellest varalisest poolest, siis siin on tegelikult üsna segased lood. Et selles suhtes näiteks foto puhul see, et iga väljaanne lõikab su pilti täpselt sealt, täpselt niimoodi, kuidas ta tahab, iga kujundaja võtab seal täpselt sellise tükina, kuidas ta tahab, see on kahjuks nagu täielik igapäeva reaalsus. Ehk siis on mõned minu kolleegid, kes on nagu väga ranged ja kes ütlevad, et pilti ei ole lubatud mitte mingil moel muuta. Samas mina ise saan väga hästi aru, et see paneks mind ju väga keerulisse seisu, kuivõrd näiteks mingisugused, kui me oletame, et tegu on näiteks mingisuguse meediapinnaga, siis see meediapind ju on mingisuguses kindlas proportsioonis, eks ole. Võibolla see, et minu töö oli mingist hoopis teissuguses proportsioonis ja tahaks seda ju seal kasutada, näidata, aga ei ole võimalik, kui seda ei lõika kuidagi moodi, eks ole. See võibolla kõlab maailmale nii sellise totaalselt mingisuguse marginaalse probleemina, aga tegelikkuses, eks ole, sisuliselt me võiksime ju öelda seda, et kui nagu keegi võtab käärid ja lõikab, ma ei tea, maali pooleks või lõikab kellegi maja pooleks kuskil linnas ja ehitab sinna kõrvale teise maja, mis iganes, see ei olnud autori poolt ju nii mõeldud, eks ole. Nii et see tegelikult on nagu selline lumepall, mis hakkab vaikselt veerema, eks ole. Ja siin on küll väga suured vajakajäämised, et üldiselt seda autori nime avaldamist väga palju ei austata, väga tihti on seal juures lihtsalt mingisugune suvaline näiteks näituse reklaammaterjalid on näiteks fotoautor või internet on fotoautor, no see on nonsens, sellised asju ei peaks mitte kunagi juhtuma, Eestis juhtub sellised asju kahjuks pidevalt ja ega maailm ei ole ka paremaks täinud, pigem on halvemaks täinud seoses sellega, et lihtsalt nagu see piltide nagu hulk see lõputu visuaalide uputus on nagu just kui devalveerinud iga üksik kujutise väärtust. Ja nüüd lõpuks nagu see au ja väärikus, noh, see on rohkem nagu selline sõna kõlks, eks ole. Et ma arvan, et võib-olla, ma võin nüüd rängalt ka eksida, aga et ma arvan, et võib-olla see võiks tulla mängu siis, kui kellegi visuaalne kujutis läheb kasutusse mingisuguse agenda raames ja saadetakse selle pildi abil maailmale mingisugust sõnumit, olgu see siis poliitiline sõnum või olgu see siis mingi tarbimissõnum või mis iganes ja autoriga ei ole selles osas nagu kokku lepitud ja tegelikult tehakse autorist ju selle sõnumi levitaja.
Nii et mina autorina näiteks võib-olla reklaamin mingisugust poliitilist liikumist, millega ma absoluutselt nõus ei ole. Ja kui see juhtub minu selja taga, siis see kindlasti on midagi sellist, mis riivab minu õigusi ja minu väärikust ja minu ausust kunstnikuna, eks ole. Nii et ma arvan, et enamuses on see viimane osa pigem tühi sõnakõlks välja arvatud mõningad sellised väga konkreetsed keisid. Aga hea, et see seal kirjas on, sest et selle kõige vähim, mida see teha saab, on see, et öelda, et ka kunstnikul on au ja väärikus olemas. Et vahel nagu võib-olla mõni inimene mõtleb, et jumalast suva. Minu pilt on, noh, kasutame nüüd seda juriidiliselt mitte päris täpset sõna, aga varastatud tuhandeid kordi. Ja põhimõtteliselt, kui me räägime Eesti kontekstis, siis Eestis on õigusruum täpselt selliselt reguleeritud, et mul autorina ei ole praktiliselt mitte mingeid vahendeid oma õigust taga nõuda. Mul on ainuke võimalus minna pöörduda kohtusse, võtta ette mingi tohutu keeruline kohtu tee, saada lõpuks kätte võib-olla selle mingi ajakirja standard honorar kuskil 25 eurot ja maksta kinni veel seal juures võib-olla terve rida kulusid, rääkimata sellest töö- ja närvikulust, eks ole. Nii et ütleme, siin on üks väga keeruline, väga selge kitsas koht, ehk siis minul autorina ei ole võimalik oma õigusi tegelikult teostada. Maailmas on asjad teatud riikides väga palju konkreetsemad, väga palju korrektsemad, aga tuleb mängu üks huvitav asi nimega internet. Ja näiteks paar minu pilti, mis tõesti on nii-öelda, kuidagi öelda nagu ikoonilised, neid on internetis levinud tuhandetesse ja tuhandetesse kohtadesse. Ja mul ei ole tegelikult mitte mingit võimalust hakata kuskilt nüüd otsast pihta ja hakata minema ja hakata siis nagu kas hagema kõiki neid mingit blogisid või Instagrami lehti või mis iganes, kes ei ole järginud seaduste, kes on, see on nagu lumevall, üks võtab kõigepealt ära, siis kaks tükki võtavad sealt, kus esimene võttis ja 10 ja 100 ja 1000 ja nii see lähebki. Ja tegelikult, nagu ma vahel isegi ütlen loengudes, et see on see Che Guevara pildi fenomen, kus mingi asi on läinud nii suureks, et tegelikult sul on võimatu enam seda pidurdada ja võimatu seda nagu kuskilt otsast lahendama hakata. Et noh, võib-olla peaks ise olema ka siin väga palju karmim ja palkama mingid juristid, kes hakkaksidki siis nii-öelda kõiki neid pilte sealt internetist ükshaaval maha korjama ja igas riigis vastavalt siis hagema ja saatma välja igasugused kirju. No tegelikult see, no ma ei usu sellesse, see nii ka ei jõua nagu kuhugile. No minu sissetulek tegelikult sõltubki täielikult sellest, et ma olen autor, ehk siis see on praktiliselt 100%, kui jätta kõrvale õpetamine ja mõningad väiksed muud asjad. See ei ole passiivne tulu, ehk siis see ei ole see, et ma olen kirjutanud näiteks ühe muusikapala, mida siis raadiod mängivad ja mille eest siis tuleb mulle mingit väikest kopikat läbi vastava siis organisatsiooni, seda mul ei ole üldse. Aga näiteks plaadikaaned, ajakirjakaaned, need on väga selged tuluallikad minu jaoks. Samamoodi ütleme näiteks, kui minu kunst liigub kuhugile mingisuguses teise konteksti kellegi, ühesõnaga ütleme, reklaam ei kõla päris õigesti, et kasutame siis sõna kommertskasutus, et ta liigub mingil moel kommertskasutusse. Nii et seda juhtub loomulikult kogu aeg ja see on mulle väga tähtis, aga jah, minu puhul ei reguleeri neid suhteid ükski autorit õigusi kaitse või esindav organisatsioon, vaid et need on nagu puhtalt minu ja siis selle kasutaja vahelised lepped ja lepingud ja arved, mis meie vahel liiguvad. Ja ma oleks hirmus õnnelik, kui Eestis oleks mõni organisatsioon, kes oleks nõus sellega tegelema, aga tegelikult, kui minna nii-öelda peenmehaanikasse, siis Eestis ei ole ühtegi sellist organisatsiooni, kes oleks valmis fotograafide fotosid, mis on nii-öelda natuke nagu linnud, kes lendavad minema ja siis see need enam kätte ei saa reaalselt esindama. Ja see pildi kasutus nagu laiemalt on jällegi üks päris suur temaatika ja kui me nüüd räägime siis näiteks Creative Commons, eks ole, siis tegelikult see on ikkagi autori jaoks nii laialt tööd vabaks andev litsents, et näiteks Creative Commons litsentsi ma tegelikult ikkagi ise ei kasuta, sest põhimõtteliselt see välistab
juba, kuigi seal on nagu sõnastatud mõningad piirid, mõningad limitatsioonid, aga need on nii laiad, et see välistab tegelikult igasuguse minupoolse kontrolli. Et praktiliselt võib see pilt sellisel juhul ilmuda välja ka sellistes kohtades, mida ma üldse heaks ei kiida. Ma annan väga tihti välja oma töödele tasuta litsentse, tõesti väga tihti. Kas ma näen, et see on mingi aus asi, mida ma toetan oma pildiga, B, kus ma näen, et tegu on sellise kasutusega, kus ei ole vahendeid, aga see on see nagu ma tundub, et see on vajalik. See kõik võtab minult tegelikult päris palju aega, neid samu nii-öelda kasvõi nendele e-mailidele vastata ja öelda, jah, te võite kasutada, aga ma leian, et see on ikkagi aus, sest et no, võiks ju lihtsalt omakasu püüdlikult nagu reguleerida seda ainult ärilistel alustel ja üldse mitte vastata, noh, suva, eks ole. Ma ei nii kindlasti ei käitu. Aga ma ei käitu ka nii altruistlikult, et ma annaksin oma tööd vabaks. Sest et siin, ma näen siin nagu kolme mõõdet. Esimene mõõde on puhtalt see, et ma pean suutma teostada oma varalisi õigusi, ehk siis oma töö eest mingit tasu saada. Ja. Teine mõõde on see, et lähtuvalt siis autori õiguse seadusest, eks ole, on ka see õigused reguleeritud pärast minu surma. Ehk siis tegelikult ma tahan, et need õigusi oleks võimalik ka teostada minu järeltulijatel. Ja kolmas on puhtalt see, et ma tahan, et mul oleks kontroll selle üle, kus mu tööd on. Nii et jah, ma annan väga palju oma töid tasuta kasutusse, aga ei, ma ei anna neid vaba litsentsiga kõigile kasutamiseks tasuta. No, tänasel hetkel pidurdada kuidagi moodi sellist telefoniga tööde ülespildistamist on minu jaoks nagu täiesti jabur. Ehk siis ma isegi võiksin panna vabalt näituse ukse taha sildi, et pildistage nii palju kui jaksate. Ainuke asi, mis mulle selle pildistamise juures, mis nüüd häirib, on see, et inimesed segavad sellega teisi ja võtavad ka endalt ära võimaluse päriselt sellesse pildimaagesse minna, kuna nad kulutavad nii palju aega ja energiat selle mingi instapostituse tegemiseks. Eks ju. Aga see on nende otsus ja nende valik. Nii et selles suhtes, et sellisel tasandil nagu kuskil sotsiaalmeedias piltide levimine, noh, mulle tundub, et see on midagi sellist, isegi kui ma rohu juure tasandil ei pea seda õigeks, siis täna ei pea ma ka absoluutselt kuidagi moodi vajalikuks selle, nagu, seda nagu pidurdada või reguleerida, sest et mulle tundub, et see on selles suhtes nagu isiku tasandil on igal juhul see juba täpselt seal, kus ta on. Keerulisemaks läheb olukord siis, eks ole, kui ala sotsiaalmeedia platformid, kellel on tohutult pikad peenes kirjas kirjutatud nii-öelda disclaimerid ja kasutustingimused, kus nad hakkavad endale nii-öelda laiendama just kui need õigusi nendele piltidele. Et ma näen siin nagu sellist veidi ohtliku tendentsi, et tänasel hetkel tegelikult ega nende endale nõutavad õigused ei ületa minu kui autori õigusi. Ehk siis see, et keegi on pildistanud minu pilti, mida keegi on pildistanud, ei anna nagu Facebookile õigust, ma ei tea, hakata neid pilte levitama või nendest postkaart trükkima, eks ole. Küll aga ma näen siin teatavat tendentsi sellise nagu vee hägustamise suhtes, et sinna poole nagu kindlasti need samad sotsiaalmeedia hiiglased nagu proovivad liikuda, et oleks võimalikult vabalt loomulikult neil kõik see kasutada, mitte et nad teeksid tohutud teenet kogu maailma auditooriumile ja tahaks anda kõikidele nagu kunsti vabalt kasutada. Nii et ma pigem näen siin ikkagi nagu mingi ühe gruppi huvisid ja vastukaaluks ma pean ütlema, et loomulikult ise ma kaitsen enda gruppi ja enda huvisid, eks ole. Nii et taaskord saab tõdeda, et kuskil on see tasakaal, et ilmselt see tasakaal ongi nagu paiknebki seal, et kunstnikel oleks võimalik elus olla ja luua, ja omakorda siis kellelgi teisel oleks võimalik teostada igasugused enda tegevusi.